No to jesteśmy na deskach, a przed Wami bohater dzisiejszego odcinka, czyli lunetka Colt 4x20, przeznaczona do montowania na karabinkach M16 i pochodnych, przy czym zastrzeżenie jest takie, że ta lunetka pasuje tylko do karabinków, które mają stałą rękojeść do przenoszenia, czyli wersja A1 tak naprawdę. Do A2 już raczej nie bardzo, chociaż też można by ją zamontować, ale generalnie była przeznaczona do A1. Lunetkę opracowano pod koniec lat 60. i występowała w dwóch wersjach, 4x20 tak jak ta i 3x20. Lunetka jest lunetką sportową tak naprawdę, co widać nawet po instrukcji. Zobaczcie, co jest w nagłówku napisane: The Colt AR-15 Sporter Rifle Scopes 3 and 4, czyli od razu widać, że to były dwie wersje, ale ta lunetka występowała też pod nazwą Colt Telescopic Sight. Co ciekawe, pierwsze serie, czyli do końca lat 60. były produkowane przez Colta. Następne, pomimo, tak jak ta, pomimo sygnowania przez Colta, jak przyjrzycie się tutaj, to zobaczycie napis Made in Japan, bo później te lunetki produkowała firma Hakko Optics z Japonii i co ciekawe, współczesne repliki tej lunetki oferowane przez Brownellsa są produkowane również w Hakko Optics, podobno nawet na tych samych maszynach co ten oryginał, a ten oryginał pochodzi, co widzicie tutaj, z 1982 roku. Instrukcja została wydrukowana w styczniu 1982, a lunetka, jak sprawdzałem, jest wyprodukowana w czerwcu 1982 roku. Jest to w skrócie dosyć prosta luneta teleskopowa. Oni to określają, Amerykanie, jako telescopic sight, czyli zwykła lunetka o stałym powiększeniu razy 4 z krzyżem celowniczym duplex, który widzicie właśnie na ekranie. Krzyż nie jest podświetlany, lunetka ma stałe powiększenie razy 4. Lunetka jest wyposażona w regulację dioptrii, taką dwustage'ową. Mamy śrubę, mamy pierścień blokujący, pierścień, którym dopasowujemy, potem dokręcamy ten pierścień i blokujemy sobie ustawienie, oraz dwie wieżyczki. Ta z boku ma tylko jedno działanie, mianowicie służy do regulacji celownika prawo-lewo. Ta na górze jest dwufunkcyjna. Po odkręceniu zaślepki, od razu Wam wyjaśnię, to podcięcie jest po to, żeby wsadzić w nie dno łuski, zaczepić kryzą i wtedy jest łatwiej odkręcić. I jeżeli zdejmiemy, to widzicie, że pod spodem jest regulacja góra-dół, a dodatkowo na zewnątrz mamy bęben nastaw. Jeżeli lunetkę wyzerujemy na 100 yardów, to pierwsza nastawa jest 100-200 yardów, 300, 400, 500. Ten bęben nastaw chodzi bardzo fajnie, z takim fajniutkim oporem, bardzo przyjemnym i z wyraźnym kliknięciem, z zatrzymaniem. Te bębny nastaw nie mają żadnego klikania, one chodzą płynnie. Górny ma większą skalę, dolny ma mniejszą skalę. Z instrukcji wynika, że at this distance, czyli mówimy o 100 yardach, each full graduation movement of the adjustment screws will move the point of bullet impact 1 inch on the target. Czyli, jeśli dobrze rozumiem, to przesunięcie tego o jedną kreskę to jest 1 inch, 1 cal. Ja wiem, że stara optyka jest mniej precyzyjna niż nowoczesna, ale nie sądzę, że aż tak. Tak, używałem tej lunetki, tak, zerowałem już ją i to dość skutecznie, natomiast zawsze robiłem to na oko. I powiem Wam szczerze, nie pamiętam. Sprawdzimy to na strzelnicy, o ile przesunięcie o jeden ząbek przesunie znak celowniczy. Paralaksa w tym celowniku do 200 metrów podobno nie ma paralaksy, powyżej już coś może być. Nie ma żadnej regulacji paralaksy w tejże lunecie. Jeżeli chodzi o odporność na warunki atmosferyczne, w 1982 roku raczej trudno mówić o jakichś normach IP.
Piszą tu, że lunetka jest w pełni zabezpieczona przed działaniem warunków atmosferycznych, co w instrukcji jest po prostu napisane Your scope completely weatherproof, czyli można ją wystawić na deszcz, można ją wystawić na śnieg, na niskie temperatury. Jak niskie, jak intensywny deszcz, nie wiem. Ja na razie z nią problemów nie miałem. Cała lunetka ma długość około 15 cm, średnica tubusa to jest 35 mm, średnica obiektywu 21 mm, masa między 330 a 340 gramów całości. Tak jak ją widzicie w tej chwili, to taka jest masa tegoż zestawu. Mocowanie za pomocą takiego bardzo prościutkiego montażu. Wkłada się to w rękojeść karabinu, to Wam za chwileczkę wszystko pokażę i zaciska się to takim bardzo, bardzo prościutkim, prymitywnym zaciskiem współpracującym ze sprężynującą blaszką z takimi ostrymi zakończeniami, co się stabilizuje na rękojeści. I to po prostu ma stabilizować lunetę. Powtarzalność tego montażu podejrzewam, że w skali od 0 do 10 wynosi -2. Raczej po każdym mocowaniu, po każdym zdjęciu trzeba po prostu wyzerować karabin, inaczej się nie da. Ciekawostką tego montażu jest to, że widzicie, on tutaj ma pod spodem dziurę. I ta dziura nie jest tylko po to, żeby to było lżejsze, ale ta dziura jest po to, żeby zachować możliwość celowania z mechanicznego celownika karabinka M16 umieszczonego w rękojeści po założeniu lunety. To celowanie jest troszeczkę bardziej utrudnione, ale nadal jest możliwe, więc w razie awarii tejże lunety albo konieczności strzelenia na bardzo krótki dystans będzie można posiłkować się tym celownikiem po prostu najnormalniej w świecie mechanicznym. Lunetka najlepiej działa na klasycznym M16, bo ona była opracowana do karabinu M16, karabinka M16 z lufą o długości 20 cali, strzelającego 55-grojnową amunicją. I do tej amunicji, do tej długości lufy i do tej broni są przygotowane te nastawy. Oczywiście, jeżeli założycie to na inną długość lufy, inny skok gwintu i tak dalej, ona dalej będzie działać, natomiast posiłkowanie się tymi nastawami będzie już troszeczkę po prostu umowne, bo to jest dostosowane do typowego M16. Ciekawostką jest to, że jak lunetki zaczęto używać w czasie wojny w Wietnamie, tak istniała ona jeszcze nawet w czasie konfliktu w Iraku na początku lat 90. Tyle gadania teoretycznego. Spakujemy sobie teraz te akcesoria do pudełeczka, położymy M16 i założymy po prostu lunetę na M16, a potem wrócimy na strzelnicę i zobaczymy, jak to chodzi na ostrej. Mamy karabinek rozładowany, przejrzany, żeby mi nikt nie trzeszczał i montujemy lunetkę. Należy w całości odkręcić ten montaż, niestety. Zdjąć go w ogóle z całej tej śruby. Śruba jest osadzona w ogóle luźno, co Wam też za chwileczkę pokażę. Widzicie, ona się tutaj telepia. Nie wypadnie, ale to jest tak dość umownie. I teraz w rękojeści karabinka tu mamy taką dziurę. I w tej dziurze umieszczamy sobie śrubę. Dopychamy do przodu. No i teraz najgorsza część, bo trzeba tym trafić w tę śrubę. Trzymać to wszystko, żeby się nie rozlatywało i jednocześnie kręcić tym pokrętłem. No nie jest to najłatwiejsze, aczkolwiek przy lekkiej wprawie nawet wychodzi. I teraz zobaczcie, to działa tak, że tutaj ta sprężynująca blacha zaczyna już się opierać o rękojeść. Ja kręcę sobie dalej, tak, kręcę. Już czuję opór, już idzie ciężko. Myślę, że jeszcze pół obrotu i wystarczy. I to jest zasadniczo cały montaż tej lunetki. Ciekawe, czy teraz mi się uda założyć osłonę na nią. Z przodu tak, a z tyłu? A z tyłu też.
I mamy lunetkę zainstalowaną. I teraz nie wiem, czy to będzie widać, jeżeli mi się nie uda mi się, ale to na strzelnicy pokaże Wam, że nadal jest możliwe celowanie z celownika umieszczonego w rękojeści karabinka M16. Czyli mamy lunetka Colt 4x20 zamontowana na karabinku M16 A1, lunetka 82 rocznik, karabinek 73, fajny retro zestaw. I cóż, polecimy na strzelnicę, postrzelamy i zobaczymy, jak ten zestaw będzie się spisywał. No to jesteśmy na strzelnicy. Strzelimy sobie na 100 metrów i spróbujemy coś na 300. Na 100 metrów strzelimy z 3 rodzajów amunicji, czyli PMC, GGG i Fioki 55, które latają najlepiej na tym karabinie. Zobaczymy, która dziś najlepiej poleci i po prostu z tej strzelimy na 300 metrów. GGG. Tak. Myślałem, że będzie lepiej. Ujdzie, ale szału nie ma. Pymycy. Dużo lepiej. Nie wiem, czy nie powinienem go przekręcić trochę w dół. Jeden mój błąd. 3 w pięknej grupie, jeden mały odskok i jeden ewidentny mój błąd. Pokażemy jedną rzecz, o której mówiłem na deskach. Bo tak, strzelam z tego karabinka. No i żeby się złożyć do lunety, to muszę troszeczkę podnieść głowę, tak? No bo ona jest siłą rzeczy wysoko. Ale to, co Wam mówiłem, montaż tej lunety jest tak zrobiony, że jeżeli głowę trochę opuszczę, to widzę przeziernik. Tu jest okular celownika i jak opuszczam głowę, to wchodzę od razu tu. Dzięki wydrążeniu w montażu normalnie mam, chciałem powiedzieć przestrzał. Niech będzie przestrzał. No jest po prostu swobodny prześwit, tak że można przez przeziernik patrzeć na muchę. Co prawda przestawienie tego na L, czyli na te strzelanie powyżej 290 chyba yardów, jest mocno utrudnione, jeśli w ogóle możliwe. Ale się da, tak? Więc awaryjnie, jeżeli mamy przystrzelany karabin i lunetę i celownik, to na bliższy dystans można zupełnie śmiało walić z przeziernika. Jest to możliwe. Dobra, zobaczmy, co tam poszło i strzelimy na 300. Twoje milczenie mnie zastanawia. Porównywalnie wyszło, wiesz. Da się lepiej strzelić z tego karabinka. Bez dwóch zdań. To są grupy takie w granicach 1.6, 1.7, te dwie lepsze. Potem Wam pokażemy to, jak będziemy jechać do tarcz. I zastanawiam się, chyba Fioki, chociaż... Dobra, spróbujemy z PMC. Przestawiamy na 300. Decyd. Jedziemy. Awant. Ale samochodem. No raczej.
Można lepiej, zdecydowanie można lepiej. Ten karabin strzela normalnie tak albo tak, 5 grup, znaczy 5 strzałów. No to moje błędy, tak. Pierwsze było co? GGG, Taxe, PMC, odskok mój. Tu jest 1,5 moa i tu jest około 2 moa, tu jest 1,5. Wybraliśmy to. Mówię, ten karabin znacznie, może spokojnie na 100 metrów strzelać takie grupy submoa. Moja wina, no ewidentnie, moja wina. Już tu nie ma w ogóle to tamto. A zobaczymy zaraz na 300 metrów, jak tam poszło. Raz, dwa, trzy, 4 i 5. Mój błąd, ewidentnie. To jest moa mniej więcej. No może jeden, no nie, więcej trochę. To będzie 1,3 moa mniej więcej. Ta grupa, tu już będzie dużo gorzej, bo to będzie w granicach 2. Ale te 4, bardzo ładna grupka. No, 2 dychy nawet, tak? 2 dychy, 9, 8, 8. Czyli na 300 metrów 45 punktów. Nie najgorzej. Do wojskowej tarczy, no ale to jest wojskowy karabin. To był mój błąd, to bez dwóch zdań. Na to pozwoli ten karabin. Tak? A jak się z niego postrzela przyzwyczaj, bo ta lunetka, ona jest, ma mały obiektyw, mały okular, jest raczej bardziej ciemna niż jasna, ma stosunkowo niewielki eye relief. Eyebox na dzisiejsze standardy to jest, to już się takich lunet nie robi dzisiaj. Krzyż celowniczy typu duplex, czyli po prostu no strzelałeś na 300 do gonga, tak? Czyli po prostu 2 przecinające się kreski i te 2 przecinające się kreski, jak na 300 metrów nanoszę na te tarcze, to one mi zasłaniają praktycznie całą tę żółtą buźkę. Tak, to jest tak precyzyjna luneta. Ustawianie jej widzieliście. Jedna kreska, tam w instrukcji było podane, że to jest chyba 1 cal, tak? A odstęp między kreskami jest po milimetr. Na horyzoncie, a na windage, na góra-dół jest, nie wiem, 2 mm, może 3 w porywa, więc tak precyzyjnie się ustawia tę lunetkę. Ale to jest wojskowy karabinek, na te do 500 metrów ma zapewnić Ci porażenie celu. Z tych, patrząc na te tarcze, to jest tętnica podobojczykowa, a to są 4 strzały śmiertelne. Tak? Dostajesz coś takiego i Cię nie ma. Koniec. Dead. I do tego ten karabin jest. No. Lunetka, no widzieliście, ja zrobiłem jedną rzecz tylko. Przestawiłem to pokrętło na górze. Po pierwsze jest 1:2, czyli 100 do 200 i na 300 przestawiasz. Było celowane normalnie tu w punkt. No. Jak dowierzesz kulkę, jak postrzelasz, skupisz się, myślę, że to byłoby możliwe. Tak? Nie wiem, ile ona ma, tam 9 cm chyba, czy coś takiego. Myślę, że to by było spokojnie możliwe do zrobienia. Ja jestem zadowolony, bardzo ładnie strzeli, naprawdę. 50-letni karabin z lunetą, która, ten egzemplarz ma 40 lat, a ona konstrukcyjnie to jest koniec lat 60., czyli ponad 50 lat. Czego chcieć więcej, tak? Kino drogi na koniec jakieś krótkie o tej lunecie? Dobra. Motorówka z 30-konnym silniczkiem. Popływałoby się. A wiesz co, mam sternika motorowodnego zrobionego 30 lat temu. Ale nie masz motorówki. Ale nie mam motorówki. Ale mam lunetkę razy 4 na M16. No widzieliście, tak? Widzieliście ją w szczegółach, widzieliście jak się z nią strzela. Stareńka, bardzo prościutka, teleskopowa, to nie jest żaden pryzmat. Lunetka, taki bardzo archaiczny celowniczek, z małym obiektywem, z małym okularem, z prymitywnym znakiem celowniczym, po prostu zwykły krzyż, bez żadnych poprawek, bez niczego.
Ale działa, no. Działa. Ona powstała jako lunetka w zasadzie sportowa. Była bardzo szeroko używana w wojsku. Nawet w pierwszym Iraku pojawiała się jeszcze na karabinkach. No to daje radę, no to robi to, co ma robić. Ma bardzo prosty, bardzo intuicyjny system przestawiania odległości, więc do tych 500 metrów spokojnie może sobie poradzić z tą lunetką. W cel wielkości, myślę, popiersia, nawet nie takie od pasa, tak? Nie N23, NT23P, tylko takie klasyczne popiersie. Spokojnie traficie. Zwłaszcza z M16, która sama z siebie jest bardzo celna. Daje plus 500 do lansu w ogóle, bo M16 z tą lunetą wygląda, no, naprawdę. $1 000 000 w nieużywanych banknotach. Tak, tak. Wygląda świetnie. Działa świetnie. Działa tak, jak wygląda. Lunetka trudna do zdobycia, no bo to mówię o oryginale, tym kultowskim, takim jak ja mam. W zasadzie to powinienem ją trzymać w pudełku i nie wyjmować, ale kupiłem ją tak naprawdę po to, żeby ją używać, więc nie ma co. Są kopie tego teraz, Bushnella. Podobno, tak jak Wam mówiłem, w studio robiona w tej samej fabryce i na tych samych maszynach co oryginał. Ona może być nawet lepsza trochę, no bo teraz nawet sama produkcja soczewek poszła do przodu bardzo mocno. I te soczewki mogą być po prostu lepsze, jaśniejsze, bardziej wyraziste. Ona nie ma jakichś dramatycznych tam, tak? To jest prościutka lunetka, ale ona nie zniekształca. No jest ciemna. No jest ciemna, mały eye relief, mały eyebox. No ale do tego M16, no to tak, do takiego powiedzmy w miarę precyzyjnego strzelania się nadaje. Ten Bushnell kosztuje, nie Bushnell, tylko Brownells, przepraszam, Brownells. Ten Brownells kosztuje jakieś 2,5 koła, więc całkiem dużo, ale 3B ma taką chińską kopię tego. Ona się trochę różni zewnętrznie. Jest uproszczona, nie ma jednej śruby z boku, takiej dużej, która tam coś trzyma w środku. Nie wiem, do czego ona jest, nie rozkręcałem, ale ona tego nie ma. Natomiast poza tym wygląda zasadniczo prawie jak ta, tylko że ma tam flip-upa chyba dodanego, a nie skórzaną osłonę obiektywu i okulara. Ale Marcin mówi, że działa, tak? Że podobno działa. I to kosztuje tam, nie wiem, 300 zł chyba z przesyłką, jakieś grosze. Więc jeżeli ktoś bardzo chce, to może sobie kupić takiego Hinola podróbę. Znaczy trudno mówić o podróbie w tej chwili, no bo tego już nikt nie robi, tak? No, to, co zrobił ten Brownells, to już jest, powiedzmy, wariacja na temat. No ale jest, tak? Więc jakby ktoś chciał kupić, fajna rzecz. Oryginał do oryginalnego M16, no to jest top. Ale jak ktoś ma, nie wiem, M4 czy CQA czy coś z tym uchwytem transportowym, z miejscem do zamocowania, to naprawdę więcej nie trzeba do takiej zabawy. Fajna rzecz, no, po prostu fajna rzecz. Archaiczna, prosta, ale działa. Tyle o lunecie. Colt 4x20 z 81 roku. Tradycyjnie na koniec podziękowania dla wszystkich widzów za lajki, suby, komenty, zachęta do lajkowania, subowania, komentowania, podawania dalej, podziękowania dla patronów za Waszą robotę, doceniam. Zachęta do uczestniczenia w programie Patronite i tradycyjnie do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo w kolejnym naszym filmie. Jedziemy, trzeba trochę weekendu kąsnąć. Trzeba.